Say yes. Char lang, uy. Over kayo. Mga chismosa dyan. That's Japanese need to build it before entering dyan. Tagalog to. Need ba magaling mag-Japanese bago makapasok dyan? Hindi naman. Kahit naman Bisaya eh. Mag-Bisaya ka na lang dito. Nakakaintindi naman po sila ng Bisaya, Tagalog. Shout out kay Alex dyan. Pre, kamusta ka pre? Gusto ka, pre? Shout out po kay Alex. Ulit-ulit. Along-along account. I give you Alog-alog account daw. Wala, oh. Tagalog konti. I give you your hand. Rika is... Kutay na mo. Putay na mo. Show outfit. Okay. Dami ang girl. Ala. Ala, day. Ano yun, day? Wag, gago. Biglang mo. Paro-paro. Dari nga paro-paro. One more. One more. 1, 2, 3. Like a G6. Nagoya, I chicken. Ine. Ano daw? Dapat ang Sorry po. Online pokpok. Opo, online pokpok to. Malapad po ba yan? Kung wala kang pera, umalis ka. Shout out to Su, bumititik ko. Isubo. Siya, Isu. Isubo. Hi. Hi, gozaimasu. Don't yours, day. Tu. Yes, That's English okay, okay. sister. Love you po. Love you. Eh, have TG po. Ano pa yung TG? Telegram. I don't have Wala po. Telegram po. Vietnam. TikTok and 30 plus, what do IG. you have? Ka na ba, ma'am? Grabe. 21, 23, Bakit daw? 30 plus na ba daw tayo? Dahil pwede yun. You're insecure. Huy, babies. Hello. Okay na yun. Kanina. Or okay kita. Uy, 1K na! Dan. Happy birthday to you. Gudoy! Siben na lang, siben. Tatlo na lang. Tatlo na lang. Ay. Ay, bumaba. Puki ng ina mo. Ayun na. Ay, tanga. Bumaba na. Ala. Dati ni screenshot mo. Ayan. Ayun. Last Friday na. Ano mo, madi siya. Milk at, ano na? Oh. Kiss her lips. What? Select. Naniga. Nanigaski, chocominto,
Sarap Please sing. I see you. My loves. My loves! Why are you so Hello, far? cuties! Hello po! Grr. Dami yung grr. Cute. Sayang, hindi ko Speak na. Korean. Saranghe! Sarang jaju. Sarangheyo! Anyong. Annyeonghaseyo! Looks, ano ba? Kasi alisin mo muna kasi ito. Para, Girls! Andito na ang ticket. Kung pag makabenta kayo, saka lang ibibigay sa inyo. 14 pieces ang ibibenta nyo, ha? 7.70 na din. 15, 16. Ate, paano yung gusto Hindi nyo daw kasi nabibenta ang mga pieces. So, hindi na ibibigay sa inyo ang ticket. Pag nabenta nyo, saka lang ano. Ate, paano? Penalties, Walang- to be continue, walang sign na picture ko. Baka magkaroon na kayo Picture ng na ticket penalty wala. kasi hindi na bebenta ang ticket. Pero hindi alam kung magkano. Pero to be continue pa naman. Pag wala, di wala. Thank you. Pag meron, meron. Roxanne, magbebenta. guys, bilhan nyo kami ng ticket sa event namin. May showtime po kami. Tas kite, minasa. Makikita nyo ang aming... Peldo. Peldo talaga kayo. I want to be close to you. Oh. Hindi. Ano yun na? Ingay niya. Kailan showtime sis? Ju, go Sa to Juro 15, ko po. December. 16. Punta kayo. Ticket. Ticket. Ano, event to, araw para. Christmas event. And shut up and dance with me. This woman is my destiny. Shut up and dance with me. Hi, Christmas Christmas ticket ticket. po. Ano, magkano ba yun? Roxeng Goray Dakeres. Inasan taskite. Yoroshiko Yoroshiku onegaishimasu. Block. Bound to be together, bound to be together. Makikita nyo ang dancers at singers namin. So, yung kanina doy. I'm so sorry. This woman is my destiny. Where daw, mise? Ito po kami sa Kaye. Sa Kaye? Sa Kaye Spark Building. Filipino-Japanese. Hi. Hi, ladies. Hello, Jackie. Jackie, ha? Hello po. What it is? What it is? Oh, myself. Ikeda Park, malapit po. Shikay. Japanese to Tagalog des. Keda. Malapit lang po sa Peso. amin sa Yang des, yang. IG rate. Go. Ano yun da? IG rate. I-stock mo siya sa IG tapos i-rate mo. Pagod yun. Bakit uso ah? Panjunjun mo lang yan ah. des. Konnichiwa! Daven Pai. Mission na my future world des. Sing ang English with the false self. Bukas na. Oras na po eh. Wala nang oras. Mo, Ay, Keda Park. 4 minutes na lang. Keda Park, chikayo. Chikay des. Sakai Spark Biro des. Rokai. Onegaishimasu. Hello, I am from Venezuela, Caracas. What are you work? Philippine pub po. Hi, Be. Why so pretty? Kami lang to, be.
Kami lang to. Ano ka ba, be? Natural. Hindi. Yes. Pag card. Erich Gonzalez. plus, daw, day, Erich ano lang, Gonzalez. plus tax sa Thank card. you. Pero pag Sino may- po sa... No Sino? tax. Pero in that day, may nagbayad sila, may tax. Mind nyo na, guys. Minasan, Bye, Tete. bye. Roxeng, ikara? Roxanne lang, be.